dostlar. Bugün 21 Mart. Bişkектeki Azamat Una bazarı arzan Matizlerдің баларын көрсете кетели сіздерге. Бүгін Бишкекте жан жаап тұрған ұшыру. 2 сааттан бері бірде тоқтап, бірде жаап атқан жамғырға қарабай бүгін Una базарда адамдар көп, сатып алушылар. Азыр сіздерге ушул Матиздердің баларын көрсете кетели. Матиз 2005 дейт. Корея дейт. 190 000 сом деп жазыптыр. Телефон номеру бар екен. 0706 79 75 01. Мына шундай. Мунун жанында дагы бир Матиз 180 000 сом дейт. 2005 жылы чыгарылган 08 объем. Телефон номери тилекке каршы жазылбай калыптыр. Анын жанында серебристый Матиз 190 000 сом дейт. 0777 38 26 29 0500 28 44 77 дейт. Автомат коробка экен. Ак түстөгү Матиз автомат коробка 0773 51 51 92 дейт. Дагы бир Матиз 2006 жылы чыгарылган 130 000 сом дейт. 08 объем 180 000 дейт. 0707 29 33 32 номерунда экен. Байланышсаңыздар болот. Део Nexia. Nexia'nын баасы 200 000 дейт. 0704 44 24 02 номерундан механика 1.5 объем 2007 жылы чыгарылган. Passat 160 000 сом дейт. Телефон номеру бар екен. 0553 91 17 99 1988 жылғы. Onun жанында Golf, Volkswagen Golf. Сыртқы көрініші $2200 дейт. Телефон номеру бар екен. 0505 44 33 24 92 жылы дейт. Чыгарылган 1.8 объем. Механика баасын жазбаптыр. Дагы бир Mercedes Unası автомат коробка 1996 жылы чыгарылган 1.8 объем $3800 дейт. Телефон номеру бар екен. Ford Unası 2001 жылы чыгарылган 1.6 объем полная комплектация дейт. 0500 51 51 50 номеру. Баасын жазбаптыр. Баасы канча экен мунун? $3400 дейт. Шундай. Мазданы да көрсете кетели. $3600 дейт. 0555 61 47 74 номерунда. Автомат коробка 99 жылы чыгарылган. Audi'nin дагы баасын билебиз. Азыр маалымат баракчасында $3000 дейт. Телефон номеру 2.6 объем. Bundan nari görürüz.
Volkswagen Vento yapması. Golf eкен. 95 yıl çıkarılgan. Kandör avtomat işlet, Japonya işlet. Basın жазбаптыр. Bası qancha ekan? 180. 180 ming so'm. Ondan arımla Opel Koreya dedi. $2900 dedi. Telefon numuru var ekan. 2003 yılı çıkarılgan. Golf, daha bir Golf. $2300 dedi. 230 ming so'm ekan. Telefon numuru var ekan 0552 38 23 86. 99 yılı çıkarılgan deydi. 99 yılı çıkarılgan. Arzanıрақ bunalarda tartып көрсөтөлүк. Hyundai Getz qara түсті екен. Malumat баракчасында $3600 deydi. Telefon numuru var ekan. 2005 yılı çıkarılgan deydi. Mercedes dizelde 165 ming so'm deb жазыптыр. Telefon numuru 0703 64 94 25. Şunday. Ova. Qancha ekan bunun bahsi? 160 ming so'm bo'ladi deydi bo'lishi. Telefon numuru var ekan 0705 90 77 77. Mexanika 97 yıl çıkarılgan deydi. Mana shunday. Andan ары көрөс. Arzanıрақ unalardı. Mına Audi 130 ming so'm deydi. Bası telefon numuru 0509 87 24 42. 87 yılı çıkarılgan. Golf тройка. Basın жазбаптыр. Telefon numuru 0707 19 01 85 deydi. 98 yılı çıkarılgan. Golf 4 ekan. Honda Odyssey ak түсті ekan. $3600 deydi. 2000 yılı çıkarılgan. 2-3 объем. Mana shunday hurmatli ko'ruvchilar. Bizning kanalga qatnashib, like bosib, fikr qoldiringizlar.